Vaya merienda más asquerosa que he tomado hoy. Uy, estoy deseando tomarme un bizcocho. ¿Sabéis lo que me ha pasado hoy? Que me ha invitado una bruja a merendar a su casa. Y os voy a contar un secreto. Si te invita alguna vez una bruja a merendar a su casa, no vayas. ¿Y sabes por qué? Porque la cocina de una bruja es una cocina bien rara. Mira, para empezar, esta tarde cuando me ha invitado, he ido a su nevera. Ella ha dicho, un momento, abracadabra, pata de cabra. Y yo he ido a abrir la nevera pensando que me iba a encontrar un rico queso. ¿Y sabéis lo que ha pasado? Que en su nevera había unos murciélagos piojosos. ¡Qué asco! Y he dicho, no, muchas gracias, muchas gracias. ¿Y no podría merendar algo en un tazón? Y ella dijo, por supuesto. Y yo pensé, ¡ay, qué rico! Un tazón de leche. Ella dijo, un momento. ¡Abracadabra, pata de cabra! ¿Y sabéis qué me puso en el tazón? Huevas de ranitas. ¡Qué asquito! Y dije, no, muchas gracias, muchas gracias. ¿Y no podría merendar otra cosa? Y ella dijo, sí, claro que sí. Y entonces me llevó al horno. Y yo pensé, ay, a lo mejor me va a poner una rica pizza. O quizá una tarta de guindas. Y entonces ella dijo, te voy a poner una cosa mucho más rica, verás. Abracadabra, pata de cabra. ¿Y sabéis qué salió de ahí? Pedos de lagartija. ¡Qué asco! Ella dijo, ¡qué rico! ¿No quieres unos cuantos? Y yo, no, gracias, muchas gracias, no. La verdad es que no tengo mucha hambre. Y ella dijo, sí, yo te tengo preparado una rica merendita. Y me llevó al salón, me sentó en un sofá y trajo una tetera. Y yo pensé, bueno, a lo mejor me va a servir un té. Y la bruja no me sirvió un té de fresa. No, la bruja hizo abracadabra, pata de cabra. ¿Y sabéis qué salió de ahí? Un repugnante pis de vieja. No, gracias, no, gracias. No, muchas gracias. No quiero beber nada. Y ella dijo, ¡ay, qué rico! Ay. La verdad es que se me estaba quitando el hambre, pero ella dijo, no te vayas porque guardo unas ricas cosas aquí dentro de esta caja. Y yo pensé, ay, a lo mejor tiene magdalenas, qué ricas, o galletas, ay, qué ricas. Y dije, bueno, venga, vale. Y ella dijo, espera un momento, abracadabra, pata de cabra. ¿Y sabéis qué había ahí? Serpientes y arañas vivas. Ay. Dije, no, muchas gracias. ¡Qué asco, de verdad! Y ella dijo, ay, no te vayas, porque en esta tostadora te podemos hacer una rica merienda. Y claro, yo pensé que me iba a hacer una rica tostada, pero no. Porque la bruja dijo, abracadabra, pata de cabra. ¿Y sabéis qué apareció? Un fantasma quemado. Pensé yo, ay, Dios mío, qué cosas más raras meriendan estas brujas. Ay, no, muchas gracias. Tampoco quiero un fantasma quemado, muchas gracias. Pero la bruja dijo, pero tengo más cosas para darte. Mira lo que guardo aquí. En esta caja de la cocina, en este cajón guardo cosas muy ricas. Y yo pensé,
Bueno, a lo mejor guarda, no sé, una lata de garbanzos o tomate frito. Y ella dijo, espera, espera, hija, espera. ¡Abracadabra! ¡Pata de cabra! Y apareció un esqueleto que daba gritos. Me pegué un susto y dije, no, muchas gracias, de verdad. Yo ya me voy, Muchas gracias, hasta luego. Y ella dijo, no te vayas, no te vayas, no te vayas, que tengo otra cosa para ti, para la merienda, no te vayas. Mira lo que guardo aquí, en la lavadora. ¿En la lavadora?, pensé yo. Pero ¿quién merienda cosas de la lavadora? Como mucho puede haber peces o puede haber un pijama de arañas. Pero la bruja dijo, no te vayas. Y salieron no peces, sino pirañas. No, muchas gracias. Pero yo la verdad es que me voy a ir. Y te voy a contar otro secreto. Cuando salgas de la casa de una bruja, ten cuidado porque al salir te encontrarás con un gran susto. Y colorín colorado, este cuento de meriendas de bruja se ha acabado.